Mi kier a desea bo un dia super bendiciona. Danki pa tei awe meintu un bia mas pa nos por haci oracion huntu. Ami ta Nairalyn Felicia y cu goso mi ta uni huntu cu bo den oracion. E teksto ku nos lo ban papia ku Dios awe den orashon ta keda hañá den e buki di Salmo kapítulo 118 i nos ta ban lesa versíkulo 24. Esaki ta e dia ku Señor a traha. Laga nos regosihá i ta kontentu den dje. Amèn. Laga nos resa. O Señor Dios, Tata di amor, Tata bondadoso. Señor, nos ta yama bo danki pa un dia nobo. Danki pa e dia aki ku bo a lanta nos, pasobra esaki ta e dia ku Señor a traha, i nos mester ta kontentu i regosihá. Señor, kisas pa algun di nos e dia di ayera no a bai masha bon. Kisas pa algun di nos e dia di ayera tabata duru. Pero Señor, ni maske ku e dia di ayera a bai malu, ni maske ku e dia di awe tambe ta bai malu, i ni maske ku e dia di mañan tambe lo bai mas peor, tòg nos lo keda bisa manera Salmo 118 versíkulo 24 ta bisa, ku esaki ta e dia ku Señor a traha. I laga nos regosihá i ta kontentu den dje. O Dios, yuda kada unu di nos pa nos por ta kontentu i regosihá, mi Dios, den kada dia, asta den e malu, pa nos por keda yamá bo danki i gradisí bo. Pasobra nos no mester buska Dios solamente ora kos ta bon, pero tambe ora e dianan ta malu. I ta p'esei, Tata, nos ta kontentu ku esaki ta e dia ku bo a duna nos. Esaki ta e dia ku Señor a traha, i abo lo yuda nos pa nos por pasa kontentu i regosihando dor di e dia aki, ni maske kiko bini i kiko bai. Ta nos orashon den e nòmber di Kristu Hesus. Alabá sea Señor. Danki mi Dios. Danki Tata. Amèn. Podisé bo dilanti bo ta mira un seru di problema finansiero i bo no sa kon pa move e seru di debe for di den bo bida? Kisas e prueba di embaraso a sali positivo i awor bo dilanti bo ta mira un seru di abortus? Bo a deskubrí ku bo kasá tin otro hende i bo ta pará awor dilanti un seru di divorsio? Bo ke sa kon pa papia fe ku e seru bo dilanti? Bo ke sa kon pa enfrentá e seru sin ningun duda i bis'é sea kitá for di einan i sea tirá den laman? Papia fe ku e seru. E buki aki lo siña bo kuantu poder tin den bo boka. Lo bo siña papia fe ku tur palabra ku ta sali for di e boka di Dios. E nivel di bo fe den Dios lo oumentá aun mas tantu, i tur seru ku bini bo dilanti lo sakudí, lo hala kita, lo move bai den e nòmber di Hesus. Lo bo nabegá den un biahe di fe i lo sosodé ku bo segun bo fe. Buska bo buki Papia Fe ku e Seru, e di tres buki skirbí pa Nairalyn Felicia.